U het my geplant. U het my versorg. U het my water gegee. Maar Here, wat draai ek vir U? Op 'n vrugbare heuwel het U my lewe geplant. U het die grond voorberei met liefde in U hand. U het my omring en beskerm. U het my hoop gegee. U het goeie saad geplant en U het vrug verwag van my. Maar kyk diep in my hart, Here, wat groei daar binne my? Is dit waarheid, is dit liefde, of het ek van U af weggedraai? Watter vrug dra ek, Here, wanneer U na my kyk? Is daar liefde in my lewe? Is daar waarheid in my hart? Watter vrug dra ek, Here? Ek wil nie groei nie. Snoei alles wat nie van U is. Maak my lewe vrugbaar vir U. Bewaar my teen hoogmoed. Bewaar my teen hebsug. Moenie dat ek kwaad goed noem en waarheid te leen maak nie. Laat my nie leef vir myself nie. Laat my hart die eerste stel. Leer my om geregtigheid te doen en liefde aan ander te wys. Here, ondersoek my hart. Laat niks vir U verborge bly. As daar iets is wat U bedroef, neem dit vandag van my af. Watter vrug dra ek, Here, wanneer U na my kyk? Is daar liefde in my lewe? Is daar waarheid in my hart? Watter vrug dra ek, Here? Ek wil nie groei nie. Snoei alles wat nie van U is. Maak my lewe vrugbaar vir U. Snoei my, Here, reinig my, Here, breek die trots in my, maak my hart weer sag. Plant die waarheid in my, laat die Gees in my woon, laat my lewe vrugte dra, wat die naam verheerlik. Nie my wil nie, maar U wil in my. Nie my eer nie, maar U naam alleen. Here Jesus, ondersoek my hart. Waar daar hoogmoed is, maak my nederig. Waar daar selfsug is, leer my liefde. Waar daar sonde is, bring reiniging. Laat my lewe goeie vrug dra. Maak my 'n wingerd wat eer. Ek wil goeie vrug dra, Here. Vrug wat uit die Gees kom. Liefde, vrede, trou en waarheid. Laat het groei in my. Ek wil goeie vrug dra, Here, tot die einde van my dae. Laat my lewe getuienis wees van U genade en U naam. U het my geplant. U het my versorg. Nou gee ek my lewe aan U. Wy laat my goeie vrug dra.